Zapis o imenu. I dopade me bolno ime. I dopade me zvon slabine. I od boli skrojiše mi ime. Izazvaše me boli, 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 boli. I stadoše boli, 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 boli. I ostah libo na svojoj boli. I pisah slovo kako re boli voli. I vavijek od boli bijah gori. I uznah boli protiv uzlom se hrvat. I vojnu od boli prozvah u rat. I moje ime Libo Hrvat. Dobra večer svima, drage stočanke i stočani, dragi prijatelji, kumovi, rodbino iz svih krajeva. Vidim da ima prijatelja od Mostara do Neuma, do Čapine, mojih Čapinaca. Svima vam velika hvala što ste došli. Neću ja duljiti, ja ću ukratko. Kad sam ovdje dolazio pred ovu školu, negdje tamo onih ratnih 90-ih godina, kad sam se znao nekad i sakriti u nju sa svojom tad djevojkom, danas suprugom, da mi je netko tada rekao da ću ovdje pred ovom školom čitati svoju poeziju, rekao bih mu da je lud. Ali evo, takva se čuda događaju i tako je život nepredvidiv. Pročitat ću vam nekolike pjesme. U stvari rekao bi jedan naš prijatelj, književnik Silvestar Ištov, kolega, sad ću vas na brzinu počastiti jedno 25-30 svojih pjesama. Neću baš toliko, ja ću nekolike, pa budite još strpljivi koji miloj, pa ću. Kamenod. Zoveš li me to svojim zemljo kamena, kamenjaču? Ja dođoh do početka odakle se kamen valja. Od sukna kančalo do kraja. Namotani zajedno dvije kamene pređe, ti i ja. U tebe kamene oči, u mene kamene riječi. Niti ja bez tebe vidit, ni ti bez mene zaspit. Čime me to svojiš? Jel to sama kamena siva masa bez glasa? Ili je to kameno djetinjstvo umiljeno bojom majčina zova, prigodom raznih zgoda, okamenio se ti meni da Bog da? Ili je to zov crkve s kamena, ili te to bacam s ramena? Ili to na kantaru stoji ni tamo ni vamo, ili i tamo i vamo? Vabi li me to stara napojnica, izdubljena kamenica, žedna crta moga lica? Ili je opet rđom u kam udarilo? Kam im u dom, sjeme im se zatrlo. Znaš ti koga ćeš? Kome je duša kamena, kome je srce kamnik, nije kamičak, ne treba kamene ni slabičak. Nađoh sebe u tvome rezu, u tvojoj boli, u tvojoj suzi, u predakovu potrebu. Namirisati miris u kamenom cvijetu, evo opećem se za njih, gle, nalik sam suncurtetu. Smijem se zaludnicima što rvu se s tobom, sebe zovu kamenari, kamene je kamen gdje raste kamika, tvoja jedina biljka. Znam da ćeš ih kao i mene zauvijek u kamenjaj zakameniti, samo daj prije rđu skamičati, pa nas onda počni skamenjivati. Evo osjećam, već mi je duša kamena, već mi je srce kameno, sasma je bilo pomeno. Dajte mi kamena. Dajte mi kamena. Zidat ću vam domove, udarit ću na morske valove, gradit ću vam hramove. Biću stožina, bit ću bura, bit ću južina. Bit ćete i bitisat ćete. Hranitelj ću vam biti, kosti ću vam sliti. Pisat ću vam slavu, čuvat ću vam glavu. Upijat ću vam suze, zagrivnat ću vam vode. Daću vam junake, daću vam kipare, daću vam neimane. Dajte mi kamena, da se mećem, da se umećem, da ga premećem. Dajte mi kamena, da ga pojedem, da se najedem, da se prejedem. Samo mi kamena dajte. On i ja. Posadi netko njega, posadi netko mene. Rasli smo zajedno. Dok je drveća, bit će iz zraka, dok je ljudi, bit će i mraka, kazivala bi moja baka. Iz neke čudne oluje bljesnuše munje, odcijepi se grana bora. Baka zavrti glavom, znao sam, poći se mora.
goli bos hodio, vojnu i kolo vodio. Volio, volio, slovio. I kad je nadirala bol, i kad stiskala bi stud, i kad zastao bi dan. Brat vjetar donio bi brak. Uspravio bih se tada, gorio bih kao svijeća. Moj bor me voli, moj bor me se sjeća. Hvala ti, brate, hvala ti vjetre, što donese prah goli, što ublaži sve moje ovozemaljske boli. Hvala vam lijepo.